Ke vinakati se ke gadrevi na tubu, ia sa yaga me na vakamatei na waka tu ni valavala ca, me na rawa ni rawati na veika vinaka. Meu tokaruataka saka na imatai ni ulutaga ena yakavi bogi edaidai. Ke gadrevi na tubu vakayalo, se cava ga e gadrevi ena noda bula ena dela ni vuravura oqo. Ke gadrevi na tubu, ia sa yaga me na vakamatei laivi se na vakamatei yawa na waka tu ni valavala ca, me rawa ni rawati ka vakatuburi na ka vinaka. Meda na taroga, ena vakatuburi vakacava na veika vinaka? Ena vakatuburi vakacava na tubu cake kei na ivakarau ni noda veiqaravi? Ena vakatuburi cake vakacava na yaloda meda bulataka na bula ni tamata tabu saka ni dausolisoli? Ena vakatuburi vakacava na bulataki ni draki ni bula sautu? Na taro levu meda na taroga ena yakavi bogi edaidai, sa yaga na sala cava se na iwalewale cava me caka me rawa ni rawati kina na vakamatei ni waka tu ni valavala ca, solia ga ka ologa tu na noda bula me rawa ni vakatuburi na veika vinaka. Tolu saka tiko ga na vakasama leleka, kau na qai tinia saka tiko yani e dua ga na vakasama lekaleka me salavata kei na noda Siga Tabu ni Sevu ena siga vinaka edaidai. Na imatai saka ni vakasama, kau vakabauta ni rawa ni dua na sala me rawa ni vakamatei yawa kina na waka tu ni valavala ca, kei na imatai, meda masuta ka kerea na veivuke kei na nona veibuli vou na Kalou levu ena yaloda ena veisiga. Meda masuta ka da kerea tiko na nona veibuli vou na Kalou ena noda bula ena veisiga, ena veigauna kece sara. Pray for Holy Spirit's conviction and help in ourselves. Ena Roma wase 8, tikina e 11: Ia kevaka sa tiko vakadua e lomamudou na Yalo i koya sa vakaturi Jisu mai na mate, o koya sa vakaturi Karisito tale ga mai na mate, ena vakavouia tale ga na yagomudou mai na mate ena Yalona sa tiko vakadua kei kemudou. Sa ka bibi ena yakavi bogi edaidai na noda sureta saka tiko na Kalou levu na Yalo Tabu me na tiko voli ena noda bula ena veisiga kece sara, me na rawa ni vakavouyataka tiko na noda bula ena veigauna kece sara, me na rawa ni vakamatei yawa na veika e solia ga ka ologa tu na noda bula vakayago, sa i koya na ivalavala ca, me vakamatei yawa, me rawa ni solia na bula sautu ena noda bula. Kevaka da taroga ena rarama ni lesoni, kaya saka tiko o Paula vei ira mai Roma, a yalo i cei, se a yalo i cei ka vakaturi Jisu Karisito tale mai na mate? Ena yaga meda na rawa ni sauma ena yakavi bogi edaidai, sa i koya ga na Yalo ni Kalou, na Yalona ga ka vakaturi koya mai na mate. A yalo oya au sa vakatura ka kerei keda kina ena yakavi bogi edaidai, meda na masuta ena veisiga ka kerea tiko na nona veivuke kei na nona veibuli vou, me vakamatea ka vakarusa laivi na waka tu ni valavala ca, ka me vakatuburi na ivalavala vinaka koya e taleitaka, marautaka na Kalou. Ia, e vuqa na ka ena yaco ni gauna sa yaco kina na veisau ena noda bula. Ni sa raica na Kalou na nodaru bula ni sa tekivu veisau mai na ca ki na vinaka, ena sega li ni na vakatubura na yalo ni veiqaravi meda qarava tiko na noda itavi ena veisiga kece sara? Ena sega li ni vakatubura tiko na yalo ni dausolisoli ena veigauna kece ga e lavaki mai kina na veika meda cau kina na noda valenilotu se na noda vuvale? Ena sega li ni na vakayacora na Kalou ena solia tiko vei keda na noda bula sautu ena veigauna kece sara ni sa raica na Kalou sa tekivu meda veisau mai na ivalavala ca, ka da sa tovolea meda bulataka tiko na bula vinaka kei na bula sautu ena veigauna kece sara? Oya na Kalou, oya vei kemuni na wekaqu, na Kalou ena cakava ni sa raica ni sa veisau na nodaru bula mai na ivalavala ca, sa veisau ni sa vakamatei yawa na waka tu ni ca ena lomada, ka sa vakarusai vakadua na ivesu ni ca sa tu ena lomada. Ena rawa vakacava kemuni na wekaqu? Matai ni vakasama ena yakavi bogi edaidai, sa rawa ga ena masumasu kei na kerekere, kerea tiko na Kalou levu na Yalona na Yalo Tabu me na veibuli vou tiko ena veisiga. Na ikarua saka ni vakasama, ke gadrevi me vakamatei yawa na waka tu ni valavala ca ena noda bula, karua ni vakasama, sa yaga me tikitiki na nodaru bula ena veisiga, vakatutusa. Practice regular confession. Ena Joni 1 tikina e 8 ki na 9, kevaka e tukuna, kevaka e dua sa tukuna ni sa sega na nona ca, eda vakaisini keda ga ka sa sega ni tu vei keda na dina. Ia kevaka eda sa vakatusa na noda ivalavala ca, sa yalodina ka yalododonu me bokoca na noda ivalavala ca ka vakasavasavataki keda mai na ka kece ga sa sega ni dodonu. Me vaka ga ni da tamata ca, ni da tamata sucu ena ivalavala ca, ni vosoti au. Da sucu ena ivalavala ca, ka tiki tu ni noda bula ena veigauna kece sara na ivalavala ca. Sa kena iwali levu duadua na noda vakatusa tiko na noda bula ena veigauna kece sara. Ena Jemesa wase 5 tikina e 6, dou dui vakatusa na nomudou ivalavala ca, ka veimasulaki, mo dou vakabulai kina. Sa yaga vakalevu sara na nona masu vagumatua na tabusakaya na tamata yalododonu. Kei na Maciu wase 3 tikina e 6, sa papitaisotaki ira ko Joni, sa papitaisotaki ira ko koya ena Joritani, ni ra sa vakatusa tiko na nodra ivalavala ca. Ena Cakacaka wase 19, tikina e 18, e lewe levu kivei ira sa lotu ka sa cakava tiko na vakatevoro, era sa lako mai ka vakatusa tiko na veika era sa dau cakava. Ka bibi vei keda na kai bogi edaidai na lesoni, Cakacaka 19:18. Ko ira era sa dau cakava tiko na vakatevoro, era sa bau guta tale ga ena veigauna era vakatusa tiko na nodra ivalavala ca. Kei na Marika wase 1 tikina e 5, a ra sa lako kece mai vua ena vanua vaka-Jutia kei ira mai Jerusalemi, me ra papitaisotaki vua ena uciwai na Joritani, ni ra sa vakatusa tiko na nodra ivalavala ca. Na weka ni Kalou ena kai bogi edaidai, kevaka sa rawa vei ira na gauna oya me ra cabe ka ra vakatusa tiko na nodra ivalavala ca, cava e sega ni rawa kina ena loma saka ni nodatou valenilotu levu oqo na Centenary? Na cava e sega ni rawa kina ena noda bula vakavuvale, eda na vakatusa tiko na noda ivalavala ca, me rawa ni vakamatei yawa na wakatu ni valavala ca, ka da vakadonui saka tiko ena mata ni Kalou? Na ikatolu saka ni vakasama lekaleka ena kai bogi edaidai. Ke gadrevi me vakamatei na wakatu ni valavala ca, ia meda dau vakananuma tiko, sai koya na kauveilatai. Meda na dau vakananuma tiko, sai koya na kauveilatai. Meditate on the cross. Ena Kolosa wase 2 na tikina e 13 kei na tikina e 14. Oi kemudou ni dou a mate tu ena vuku ni valavala ca, ena vuku ni yagomudou tale ga sa sega ni cili. Sa qai vakabulai kemudou cake ko koya mo dou bula vata, ka vosoti kemudou ena nomudou caka cala. Ka sa bokoca na ca sa volai tu me baleti keda, ni sa tukuni na noda ca. E taura tani, e laki vakoti vata kei koya ena kauveilatai. Raica na ka e cakava na Kalou. Ni sa raica tabusaka na tamata ni da sa ologi na noda bula ena ivalavala ca, na ka qai cakava o koya, qai biuta yani na nona itutu cecere. Kauta vata kei koya na noda ivalavala ca me vakoti ki na kauveilatai. Ena nona sa raica na Kalou ni sa lomoci na bula ni tamata ena ivalavala ca, tu yani kina na nona itutu cecere me mate ena kauveilatai, me rawa kina vei iko vata kei au me daru rawata na bula tawamudu. Meu tinia na kai bogi edaidai ena vakasama ni sevu ena siga vinaka nikua. Na veika taucoko sara ka kau mai ena valenilotu ena kai vinaka nikua, e sega ni kau mai sa vakatu vakaia kena ilevu. E sega ni ra kau mai sa ra lelevu tu. Vei ira na dau teiuvi, vakauasivi na noqu tuirara, ni dau vakamacalataka tiko na iwalewale ni teiuvi, ena dau musumusu vakalalai se yacana na vaci, me dau vaci, a qai dau lai bulu, so era vakamasi mataka, sa qai dau biu, sa qai yaco mai na gauna me sa qai dau lai tei kina. Sa qai dau samaki, e yaco sara na gauna ni keli kina sa qai vaqo na kena levu. Kena ibalebale, ni vinakati e dua na ka levu, na ka kece me na vakalailaitaki. Ni vinakati na bula sautu, ena yaga meda na vakalailaitaki keda. Ni vinakati na bula vinaka, ena yaga meda na vakalailaitaka eso na ka e vauca tu na noda bula ena veigauna kece sara. Ni vinakati na uvi lelevu, ena tei dua na vaci lailai. Ena qai tubu cake, kadre, yaco me qai kau mai ki na nona vale, me mai sevu vua ena yakavi vinaka nikua. Tatau au gadreva saka tiko meu tatauvaka ena yakavi bogi nikua. E sega li ni vaya na irairai ni nona biuta tu yani na Kalou na nona iserau me mai mate ka cabeta na delana mai Kalivari, me rawa ni yaco vei iko vata kei au na bula? Mai na nona itutu cecere na Kalou, qai vakasirovi koya sobu me mai sucu ena vale ni manumanu, cabeta na delana mai Kalivari, mate ka bulu ka tucake tale, yaco kina vei iko vata kei au, me daru rawata na bula, me vaka daru sa vakadinadinataka tiko ena siga vinaka edaidai. Ena lesoni ena yakavi vinaka nikua, Korinica wase 3, 6 ki na 7. Au sa tea ko i au, sa vakasuasuataka ko Apolosa, ia na Kalou ga sa vakatubura. Kalou ena sega ni cakava na ena sega ni cakava na nona veivakatuburi kevaka daru sega ni tekivuna na ilakolako. Daru tekivuna na ilakolako, ena qai cakava na Kalou na nona cakacaka. Daru tea mada i mada, daru vakasuasuataka, na Kalou ena qai vakatubura. Me rokovi ka dokai saka na Kalou na imatai ni vakasama eda sa rogoca vata ena yakavi bogi edaidai. Mo vakarogotaka vua na nomu sala kece ga, ia ena vakadodonutaka na nomu ilakolako ko koya. Kalougata na iwiliwili ni tama keimami sotava tiko na macawa sa oti oqo, na neimami donumaka tiko dua na lesoni vinaka. Kena ulutaga vaka eda sa rogoca oti, ka dodonu me na rogoci tiko ga ena siga edaidai. Na tubu e sega ni ka mo digitaka. Na tubu, ke yali kina na loloma, me da rawata na veika kece ga eda digitaka. Ena siga Moniti, siga Moniti, na tubu e sega ni ka mo digitaka. Na Tusiti, tubu ena vakabauta, na Vukelulu, ka da rogoca tiko na vunau ena mataka edaidai. Tubu ena vuku, na ivakarau ni vuku cava me da taura ka me da okata ni sa tavutu na vuku ya. Siga Lotulevu, tubu ena veiqaravi, kei na Vakaraubuka, na tubu ena bula ni solisoli. Na noqu itavi o yau ena yakavi edaidai meu sereka ga na siga Lotulevu kei na siga Vakaraubuka. Me vaka na vunau eda sa rogoca na sigalevu edaidai, kei na vunau sa vakacavari kina na imatai ni vakasama, sa tukunikataka ni tubu e sega ni ka digitaka. Lesoni eda lesoni kina. Mo dokai Jiova ena nomu iyau kei na isevu ni nomu vuata kece ga. Dua na vakadidike era vakadidiketaka na bula ni dravudravua, bula ni dravudravua ena noda vanua. Qai laurai na iwiliwili ni dravudravua e tiko ena loma ni lotu. Na poverty line, vaka e levu na ivavakoso, sa i koya na wakatu na kena vakatorocaketaki na noda kila na veika vakaiyau. Au wilika tiko ga dua na article na macawa sa oti. Vaqo e dua na turaga vutuniyau. O keimami na turaga, keimami na vutuniyau, ni keimami tara ga e dua na ilavo levu, dua na uma ni ilavo levu, ka keimami na cakava oqo, keimami na invest. Vakacuruma kina vanua me tubu. Ni da raici ira na lailai sobu na veika vakaiyau era rawata, ni ra tara ga dua na iyau, spend, spend, ra vakayagataka tiko ga me yacova ni lai tavutu. Na bibi ni noda vakayalotaka ni gadrevi na bula sautu, ni gadrevi na bula sautu ena noda bula ni veiqaravi se na bula ni solisoli. Vaqo na ka e tukuna ena porokaramu ena siga Vakaraubuka. Na ulutaga, tubu ena bula vakaiyau. E tolu na ka bibi meda kila me baleta na vuravura ka yavu ni lesoni oqo. Na Kalou e bulia na vuravura. E sega ni noda na tamata na vuravura. E nona na Kalou, ia e bulia ga na vuravura. E sega ni noda na tamata na vuravura. E nona na Kalou, ia eda buli ga meda kena ivakatawa. E bulia e liu na Kalou na veika kece ga e sa tu e vuravura, ni bera ni qai vakatikora e muri na tamata ena were ko Iteni, me wereca ka vakatava. Sa vakarautaka na veika e tu kina me kena kakana ka ivurevure tale ga ni nona iyau. Ka talanoataki tiko ena lesoni ena siga Vakaraubuka na Vakatekivu 2, 8 kei na 17, na kena basika kece mai na uciwai, na imatai ni uciwai ko Paisoni, sa volita na vanua ko Avila, sa kune kina na koula. Sa kune tale ga kina na mataniciva kei na vatu, ka vakatokai na onikisa. Ia na taro meda taroga, keda na tamata lotu edaidai, meda rawata vakacava na kaukauwa? Meda rawata vakacava na kaukauwa meda bau vavurea na kena maroroi na noda iyau? Meda rawata vakacava na kaukauwa me vavurea na vakatubu iyau? Ena lesoni eda rogoca ena yakavi edaidai, mo dokai Jiova ena nomu iyau kei na isevu ni nomu vuata kece ga. Mo kakua ni nanuma ni ko sa vuku. Mo rerevaki Jiova ka lako tani mai na ca. Macawa ni veiqaravi sa tu e matada, cava e kauta mai? Eda sega ni kila. Noda tuvana na noda bula vaiyau me sotava na macawa ka tu mai, se na macawa veitaravi. Eda sega ni kila na cava eda na sotava. Sa bibi meda varaviti keda vua na itaukei ni bula, o koya sa otiva mai na noda veimataka, ka sa liu ena ilakolako eda na muri kece kina. Sa rokovi, dokai na Kalou ena vakasama lekaleka sa mai tini kina na noda rogo vunau ena yakavi edaidai, ka me na vakalougatataka na macawa vou sa tu e matada, na veiqaravi, nodra vuli na luveda, na veiqaravi kece ga me rokovi, dokai kina na Kalou.